Yes. Ah, mẹ nọ. Ah. Landlord. Good morning. Happy birthday. Nzere, why you get na birthday where? Okay, let me just say Facebook notification. Facebook notification. Ọsẹ mẹ wẹ ke Facebook ya? Yeah, what's bad? I hope you just like it, bro. Yeah, it's not bad. Let's see. What's it, I mean, I appreciate. No, now, very now, go on far away, you now. I'm rushing to somewhere, so maybe later in the day, how about me taking you out? Wes, okay. Iwala ro. Let's have a selfie. Oh. Yeah. That would be nice. Cool. All right. Wesley. Okay then. All right. Later. Take care. Later. Bye. Jennifer. Brother. My dear. Happy day. Ọmwa ne a nu wẹ, do ma ne uwa wẹ, landlord rre Osato gba mu obọ ye. Na wa miẹn wẹ, a miẹn wẹ vbe owa, owiẹ wa khian, ava wa khian, ota wa khian, asọn wa khian, u na wa ye wa wa ke ogbigbo. Wa ne erha uwẹ bọ wa dia. Iya, brother, a i tama wẹ wẹ evba ni mẹ dia. Jennifer, ẹ nọ tama mwa ta na. Ao, evba ni, evba ni. Uwẹ mwẹ ọse vbe evba, dọmwẹ ne ovbi erha vbe iyuẹ ne ọ rre owa. Ne ọ ma miẹn wẹ nene tuẹ owa. E landlord rre Osato do ye okhuo wa họ, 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 vbene igbakhun dede wẹ gbe, iran gbe na gbe. Uwẹ wu wẹ a mu kan. Brother, ma mwẹ, ma ne ma gba ye o. I ma sẹ owa iran, odẹ mẹ la. Odẹ la ye ni. Jennifer, wa mu egbe rria. I ma lele o. I ma lele, I ma rẹn landlord ọghe erha Osato. I ma lele, Osato ba kpa rẹn o, I ma lele. Ah, enu wa ta na mọmọ guguan. Ah, Jennifer, mọmọ guguan. Brother, I ma lele. Wa wẹ nẹ, u ya nọ ọmwa ne ọ tama wẹ I lele. Rhunmwuda I ma lele, do ma ya mwẹ yi. Ah. Ah, o, lele, u kele kpasẹ mẹ aye. U da suẹn na. Ọ gba wẹ gbe. Ma na rre Osato. Iyore baby. A gift ne landlord vbe dẹ mẹ ovbi na. Ọ wẹ a birthday gift yẹ. Wa rẹ vbe buy me. Happy birthday. Wa ya rẹ na birthday nẹ? I want to ask. Ọ wẹ Facebook notification, ọ wẹ, ọ sẹ mẹ wẹ gbe Facebook ya. That was the talk for another day. For my own. Hey, ye ku ẹre mẹ wẹ bọ gbe iyeke. I understand. Ye wa miẹn wẹ, ọ sẹ mẹ mu gun gbu ẹ. Vbe a tama ọnii yẹ? Ẹ kpọmọ. Louis Vuitton bag, for that matter. Oh my God. Louis Vuitton bag. Original Louis Vuitton. This cost a fortune, man. Over 300K. Oh my God. Eh? Ne kherhe o. Eh. Landlord wẹ ni. Ọmwa ni a wa rẹn wa. Ọmọ. Eh, okay. Maybe they know how to do it now. wa keep it for reminder. Ọgbọ picture wẹ ma. Ẹ o. I gha ru na khin na? Ya, I gha ru ẹre nẹ. I gha ru na khin na? I gha ru na, u jọ I gha ru na khin na, ẹhẹn. I gha ru ẹre nẹ, iran wa na na. It's my landlord. Boss, mo wọn ya. Wa rhie yi. Ya miẹn landlord. Ẹ rre owa. Ah? Wẹ mẹ vbe mẹ gha, I wẹ ẹ rre owa. Da ladian mwa na ba. Wa yọ ni ya kha wẹ ẹ rre owa. Imoto gha rri ba ẹre na. Ọ ma kpa imoto a rre compound. I wẹ ẹ rre owa. Emwa na do, ọ la da ladian ba, ẹ rre owa. Epa ọ rre owa. Ẹ ba tie owẹ na te. Dọghe nọ. Ba tie owẹ na. Dọghe nọ hin wọ. Ẹgu wẹ ya ya. Ekhue mu wẹ. Imẹ nẹ bi. Nọ nẹ bi egbe ma ma sẹ. Wẹ nẹ bi ọ ma ma sẹ ne uwẹ ye na. Ne na miẹn wẹ, ẹmwẹ mwẹ ghe ọkpa nẹ nọ wẹ ya kpe ye egbe. Ọ tọ nọ hẹ. Nene emwi ọ tọ nọ wẹ. Ọ ma ye vberriọ, u yi yẹn guae. Epa, wetin concern you for this matter now? Concern me, ẹ i tama wẹ na, concern me. Wẹ mẹ do miẹn a? Ah, wẹ kan wẹ wọ. Ọ tua mu ẹgbe. Efi erriọ nọ mama. De te ọ tọlọ wẹ ye ukpọn wọ ẹre. U ma ye ukpọn wọ ẹre, wẹ yi yẹn gua kherhe ọ ne egbe make na ọkhọ. Wẹ do gu mwẹ gua. Ne na miẹn wẹ owiẹ rhulẹde, avan, ogiavan ke owo rhulẹde, ota rhulẹde. Ha? Nene emwi ẹgẹ gu wẹ gbe ye egbe. Ẹ o. Ha? Ẹguẹ gbe ye egbe. Ọ wa tun unu ne ọ to ye na wẹ ku sẹ. Ọ kan wẹ. Uwẹ, fi erriọ gele wa khin. Fi erriọ gele wa khin. Epa, wetin concern you for this matter now? E concern me, wẹ ma ruẹ. Wẹ ma ruẹ. Iran ma ruẹ wẹ. Ha? Ne na miẹn wẹ egbe a wa fi werriẹ urhulẹde. Egbe a wa fi werriẹ urhulẹde. Epa, wẹ mẹ bude. Ọ wẹ. Wẹ yi yẹn gua kherhe. Ẹ o, yọn ẹ ti gua. Yọn wa ẹ ti gua. Wẹ nọ gua ẹ. Nọ gua ẹ, vbene a na miẹn otọ. Mọ dia. Ha? Wẹ egbe de ọkhọ ye ye. U kẹ vbe ya bọ ye wẹ miẹn. Ọ tọlọ ẹ a. Ha? Na yo wẹ mu ọ gbe yo gbe yo wẹ miẹn. Nene emwi, ẹguẹ ya ya. Egbe fi werriẹ nẹ. Imẹ wa gu wẹ guan kan. Ẹ, irẹn ghi rre evba ghe ọ yo wẹ miẹn. Ghe ọ yo wẹ miẹn. Nene emwi a tun mu ne ọ de ye na wẹ ku sẹ. Ọ wẹ ma nọ, epa, ọ wẹ ma nọ. Ọ wẹ nọ a? Unu ye vbe rẹ imẹ wa. I wa. Ugbẹn ọna na miẹn landlord, landlord vbe owiẹ, landlord vbe avan, landlord vbe ota. Yọ wa wẹ sẹ. Egbe a wa fi werriẹ, wẹ ghi rẹn emwi wu, wẹ kere uye. U ma mu ekpa rrie ayọ nẹ. Tota evba. Gẹe. Iwe wẹ nọ. Ha? Tua mu egbe. Ẹna miẹn nene emwi do ye na, iyan nọ hian ban, ọ ye ghẹ ku. Vbene akpọkpọ ni wa dia yi. Ha? Adeghi. Are you surprised to see me? Not really. I wẹ ne I tama wẹ na, I bẹghe ke I ya fẹfẹfẹ ne u do. Vbene u ya rhie lele abiẹmwẹ sẹ, I dẹghe ẹre. Ọ ni tama. I wẹ ne I tama wẹ, wẹ khian gba. Now it won't work. Ẹ gba. My dear, a i miẹn ọrọkpa vbe agbọn na, the past, the present. You and I, we are in the past. This is my present. So I don't see any reason why ne uwa na wa barge nọ miẹn, u do a khama mwẹ wẹ, hey, see, lao, ye ne wa. Let me tell you something. Where am I? Are you serious? Yeah. Are you for real? Yeah. Emiya. Eh? I'm not impressed. Please. Hey! Please. Out of my house. Get out of my house! Get out! Can't sing that babe, of course. Let me hear now. Come on now, come on. Na make ni wa ya nọ wẹ, wa nọ wa do change. Calm down. Calm down now. I'm sorry. I'm sorry. I'll make it up to you, I swear. You don't worry. I'm not telling you. Yeah, mommy. Mommy, so later. See you. Okay, bye. Ghẹ yi, I wẹ ne I wa advise wẹ as a friend. Landlord wẹ nẹ, ẹ try ẹ yan wẹ nẹ. Ẹ gie ebe ye pant wẹ. Ma na gua vbe ni ye. Uwẹ guan na miẹn ọmọ mẹ, ne ọ da biẹ mwẹ a, ẹ gu mwẹ miẹn ọmọ. Listen, ọ vbe a i mina, mẹ vbe kue ye bu ẹre ni ye. Ya do vbe friend okpia, yan boyfriend mwẹ. Landlord mwẹ ya, ẹ ya vbe friend. Ne imẹ ya pack la owa na. Ẹdẹ ọkpa i rre owa igho ya vbiẹ. Different soundtrack ọ guan odẹ owa nẹ. Ẹ ne ọ mu vbe owiẹ, ọ mu vbe avan, ọ mu ota. Ne ọ vbe fua gha kpa vbe owiẹ, ne ọ black ya de vbe avan. Okay. So never wind me down. Ẹ ya o. Imẹ, in fact, that boy just, I don't know. By the way, wẹ a rẹn wẹ, ẹ dẹdẹ try, ẹ dẹdẹ friend, a wẹ ye rọ. A wẹ ye rre evba nẹ. Wẹ I gha guan vbe na nian. Ekpa ni kpa nẹ. I wẹ egbe a khian ni ya rriọ. Ọ vbe mwẹ a try gbọ ni, ọ zẹ a try. I can't do that. Ẹ ti wẹ egbe khian because emwi ne ọ si ẹre wẹ, I khian vbe sẹtin wẹ egbe vbe yo wẹ. Ọse mwẹ nẹ, ọ lovbiẹ ke. Vbene uwa ta ẹre na. Iye mwẹ, ekita nọ, a miẹn ọmwa ma bẹghe ban vbe. Ẹlẹlẹ ọmwa ne ọ ba wan ma, ọvbokhan nọ o, enọwanrẹn nọ o, okhuo ọba, ọba, a miẹn ọmwa ma bẹghe ban vbe. Ọ ma bẹghe ban vbe, ma bẹghe ọghọ, ọ wa mi da. Anyways, I khian ti ta wo wo ta. Rhunmwuda ne I wẹ ya pack la emwa na, ah ah, different soundtrack vbe odukun na. Okay. Owiẹ o, ivbiẹ, avan o, ota o, ọna landlord nọ, de yin mẹ aro iyẹn nẹ. Ọ vbe tua gbe. Forbid, ebo ẹni ẹ. Ọmọ na kere vbọ nẹ, amẹ mianmẹ. Ọmọ, a ye emọ. Sigbe wa wẹ, mẹ te vbe na watch drama na wa relax. Yes, Aju. Let me check. Mo te wa vbe ta wẹ na Aju, egbe wa wẹ mẹ. Aju. Ọmọ na wẹ fi gbe wẹ na. Okay. Gbe ọmọ wẹ sweet. Oh. See you when I see you. Oh, yes. But yeah. All right. Bye, come. Ẹ mudia. Then we can change. When are you going to change? Different women every day. Ẹ ne u mu vbe na, ọ wa mu vbe akhuẹ, ne u mu vbe owiẹ nẹ, vbe iwinna, ọ na black. Avan na na, ogie ma gie ogho na, u na mu ebo. Asọn ni, let me finish. Asọn ni na de mu amu, u mu yellow. Can you just calm down? You are not ready to change. Abies, believe me, I will change. You will change. Abies! Gu vbe nọ ọtakpa. Vbene ọ ta je, vbene ima wa rre owa na na. And vbe khọ wẹ, u khian marry mwẹ. Yes. You are asking me out. Wẹ judge wẹ ẹni okhuo rre agbọn na. Eh? No, no, no gele judge, no gele kha wẹ ya marry wẹ, ya rọnmwẹ wẹ. U gha behave character na. U gha mu different girls ye face mwẹ. U gha flaunt ẹre ya mwẹ. And you think I, Abies, I would want to marry you? Yes, but I told you. Immediately wẹ wa kue ne imẹ nẹ, wẹ a kue ye imẹ. I swear to God, I will change. You are not ready for change. A man that is ready to get married will change. God, you are a flex. Cheese. Abies. Abies. My love. My love, ya wa kpasẹ wẹ wa da mwẹ. Honestly. Ẹghẹ vbe di mẹ na ka send video mẹ mẹ. Video mẹ. Ẹ wọ ro like TikTok gbe. Don't worry, I so wa, I so go through WhatsApp. Ẹ o, ma need WhatsApp. No, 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 no. Wa send them now. I mean, your man, wait, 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 me. Send them. Me, you know my code to me, me, me. Yes, sir. Me. Yes, sir. Baby. So tomorrow around 12, we have to pick you. So I hope I reach ShopRite. Okay, I deliver when I promise you. Eh? So, that's it. Honey. Honey. I don't understand. A mistake, na mama send go mistake, na. On a mistake, a voice Ivie na. Ivie no. Ivie did this voice note in my shop. On a Ivie. Esther, what are you with voice note? On a Ivie mistake, na mama send go mistake. Like, are you serious? So wait, if you want send a voice note again, you mean Ivie send that voice note to you? Honey, you are cheating on me. With my friend! Honey, you don't understand. Baby, you are cheating on me! So when I talk, ma give you. Honey! Baby! Ah! Honey! Honey! Take your phone. Ufu mẹ. Ufu mẹ mẹ nọ. Ufu mẹ. Ufu mẹ la. Awe. Ufu mẹ la. You cheat on me. With Ivie. Did I actually cheat? My best friend. Did I cheat? My best friend, honey. La wo wo. Ufu mẹ la. Ufu mẹ la, la wo wo. Ufu mẹ la. Ufu mẹ la wo. Ẹ ma nọ yin mẹ la wo wo. Ah. Ufu mẹ. Ufu mẹ la, ufu mẹ mo dia. Wa wonder na wẹ, wẹ the reason na tie wẹ ladian wa na ra, ma wẹ ma wa ota dem na discuss. I call you for something very important. Okay. Okay, no matter. Ne ya movie like man, eh? Looking at you, like, the way you do things, every day, different girls. In the morning, you have different shape. In the evening, you have different shape. You are never serious. Look, listen, you are very cute. You are rich. You are okay. Understand? I'm here by now, eh, money. You have a very serious wife. That life you are living isn't good. Ọ zẹkpẹ, u do yọ ọvbokhan wẹ ya girlfriend mu fua. You end up marrying the wrong woman. You ought to be married. You just want to have a one, one, one more. I go and be begging, one and cool down. All these girls in my name, even winner. They have no future. I will, like I said before, just harmless advice, that's all. Yes. Yes. Ẹdẹ wẹ ọsiọmwa, ọ khama wẹ akọnmwa. True. So you telling me all this today? I wa kakabọ. Wa. I must tell you the truth. There are some things, there are so many things you need to know about me. And maybe someday we'll just go out. Okay, in fact, we are here together. Maybe this is an opportunity for me to say it. I'm all ear. Tell me, what's wrong? Me one day, I was a young, loving boy. Ina isuan, egbe ọvbokhan ke isuan khuan igho. But along the line, emwi eso na do sunu. Emwi ni ghi sunu, evba ni na do decide te a gele wa ye ikhuo ku, I ke do ye okhuo. So, ọ sẹ u na ye da gbọsẹ vbe ya ku vbe na mu fua Iyore. Ọ sẹ. Iyore. You're surprised we are Iyore. She's my best friend. Iyore. So Iyore ka mu wẹ mẹ ye ẹko. Sure, everybody knows that. Agbẹn mi yẹn na wẹ, we are egbe ball na to the extent. No le ko si ene. Ah, oh, that was to an extreme. Oh. Iyore. Ẹdo wẹ ne ọ ma rẹn mu mẹ, ma ke nọ ẹse. My dear, Iyore told you the other side of the story. So, what is the truth? Tell me, you know, the real truth of the story. Mami Iyore gha rrọọ. Iyore was one girl he like. To the extent she told me she was pregnant. Then I loved her like, you know, okay, there are someone there. So that now we okay. Let's start up a family. Uwu evba ni, my best friend na do miẹn accident, a very fatal accident. Like, ọ na affect his spinal cord already. So, uwu evba ni, doctor na khama ọse mwẹ wẹ ẹ sẹtin biẹ. Then, ọse mwẹ na do open up in my mind wẹ, ọmọ ne Iyore rhan ne imẹ na wẹ ọ ghi mẹ ni, irẹn ọ yan ẹko. No way. Mudia. Eh? A story no. What's wrong with that? Yeah. Eh, eh, wait, wait, wait. Oh my God. Eh, wait, are you the guy? Mami, you're the, oh my God, this is deep. Why the boy near ditch? Oh my goodness. Oh well, what you on now? So barbaric. But mẹ nene emwi sunu da. Emwi na ni ru suẹn emwi ne ọ wa ya mẹ decide wẹ women are not to be trusted. Shit, this is heartbreaking. Wow. So sorry. It's okay, it's fine. It's fine. That was what happened. Even 3 days ago, yeah, 3 days ago, she was here. Yeah, she came. Where it might be not your where I'm asking you out. She said the thing is not going to work. Ẹ̀yàn ọ̀dọ̀ anyanya, ẹ̀yàn gba, ẹ̀ gba, ẹ̀ work, this, that. Even along the line, she seduced me. Te a no lo yeke, but Osanobua wa wẹ, I resisted her. I'm not understanding. Iyore. Yeah, she was here 3 days ago. She came to this house. Yes. Went upstairs to your apartment. Refused to come to mine. That shall never end. Ignoring her, she had a mission to come, like, a relationship over at the body. Well, I don't know what you guys have for each other, but I don't want to be dragged in it. The advice you want give you, just try and Anything that has to do with me and you is the past. So, even if at all we team me and the anything with any girl, that is the I'm really sorry, okay? But still, try and change. To be truth and sincere, you need to get settled. Get a girl. Get married. My dear, I think I have found one. Really? She said no to me. Oh, no. Not again. Ivie, Ivie, erha uwẹ sẹ a? Ivie, erha uwa vbe sẹ, ma understand. Erha uwa sẹ. Wẹ vbe kẹrẹ vbe owa. Heavy. So Ivie, erha uwa vbe sẹ, erha uwa vbe je. Ọ sunu na, gu mẹ guan. Bad friend, Ivie. So mi wẹ, e voice note ne uwẹ wa send vbe ẹdẹ nọ, e boyfriend mẹ ne imẹ ya yo, uwẹ wa send ẹre. Just like that. Erha uwẹ sẹ, Ivie. So erha uwẹ wa vbe sẹ. Ah, ọse dan, ọse dan, Ivie, ọse dan. Ashawo egbiagia ne mama. Eh! Ọ egbiagia, uwẹ ya khin wẹ egbiagia. Ọ ji ma fe gbọn te gbe ọdasẹ. Sister, all of dey street. Ma fe dey street. Wẹ wu ba. Any boy ne uwẹ talaba ni send voice note gie. Ọ mu go you own ya. He don put money for you. I no understand. Why you make again now? Person come meet me. He say he like my clean, if na bad thing. I don't even tell you what. Chop and clean mouth, the sweet my affair ye. Okay, chop and clean mouth. Eh, but I don't chop and clean mouth. Iya ma kpọ. You no get level. Iya ma kpọ. You get level, my sister. Wo vbe level nia? Level, level. Agua. Level no be yourself. Ija, ọwa bu. Nukpe, number one, boyfriend wẹ ne irẹn kpẹse. Ọ gha kpẹ vbe na, I ra, I ya rrie owo fo gbe do kpọ ẹdia. Ọ tọ vẹ. Ọ vẹ. Number two, unu mẹ tin iwẹ nẹ. Number three, in short, ọ bun gbe. You no get a babe, go and go take your life. Ẹ, bẹgbe bu ya de. Kpẹ, rhunmwuda ọ bu gia wa gbọnọ rre. Ija, ọ easy, ọ easy. Oga, don easy. If it's go to your own. I ma da enu wẹ u. I ma da wẹ chi enu wẹ u. Ija. Wẹ si ẹ. Ọ ma come because unu ukpọ wẹ sọ wẹ tọ wia, you dey smell. Ọ wẹ wia, but you need you big no don. Ivie ma ta mẹ. Ivie, Ivie, come back here. Mẹ nọ. Ah, ah, mẹ nọ na, wẹ voice ya. What's up, baby? How far now? Wa gbalọ. Imẹ kie ẹkpo imẹ ne uwẹ la owa. Ẹ ti do tuẹ wẹ a? As what? Yes, babe. U do tuẹ mwẹ. Iyore, erha uwẹ sẹ, erha uwẹ kẹkẹ. Iyore, ne imẹ kie ẹkpo imẹ ne uwẹ. As what? Àwọn wẹ te gba gbe vbọ sunu. Mẹ wẹ gba gbe. Ẹmwata, ma wu wẹ gba gbe Iyore. Ọ wẹ na kpa ewa wẹ rre, u na khuẹ, u na make up, u na look sexy, u na tie owa na, u na do ghe landlord mwẹ, ma sẹ carpet na. Ọni ma da mwẹ. U ghẹ i tama ẹn, u wẹ ima wẹ ya work. Abies can never date you, gu mwẹ nọ wẹ. Wọ biẹ ria. Iye mwẹ wẹ khian. Wọ ya egbe mwẹ mia. Ya khian friend ọ kan wẹ a. How dare you tell him I cannot date him? Eh? You dey how I wait the boy ask me out. E vagina wẹ wa ra. E clitoris wẹ wa ra. E yẹrẹ wa, unu wa need there urgently. Abies, not what you think. Turn around and get out. Abies, calm down. Ọ ma sẹ vbenian na na. Ọ ma sẹ vbenian? Ewo. Ọ ma sẹ vbenian? Ke kunu kun mwẹ la owa na. You don't need to leave. Turn and get out. And don't you ever show your ugly face in my compound again. Do you understand? Abies. Iwẹ ne u ladian, uwẹ bu avan. Uwẹ bu avan. Okay, ofena ọtuagbe. You don't understand English. Iwẹ ne u turn around, about turn. Lẹga, mẹ gbọ lẹga, nu get out. Hey, na compound now. Uwẹ si agbọn. No wonder you are still like this at your age. I ma rhie egbe miẹn wẹ emwa na, ọ si ma vbe wẹ, it's over, we are done. Finito. Ciao. Abies, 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 ẹ o na, ẹ o vbenian na na. Abies, ẹ kie ku na, Abies, Abies. Oh God, why are you like this now? Eh? Abies! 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 like ra ọsẹ mwẹ mu mwẹ ayo. Behind us. Mẹ de mẹ i wan yọn. Wọ ni a mi nena. Okay. A na ori zuọ. O we ti mẹ mẹ, i mẹ rere. Una wa invite me other apartment, ori oyo, wẹ ne na gbe mwẹ ni. U ma unu wọn, rhunmwuda u rhie emwi yọ nẹ, ya wa wọn na, ilala wọn, iso, iso ba. Do fa ru emwi. Wa u ma rhie emwi yọ wọn. Wa rhie emwi yọ, wa gbe mwẹ wẹ. What do you take me for? Anyway. Iwẹn hot drink, but ya wọn na. Yes. Hey, girl. The change in there. For the past 2 weeks, you made me when me get there, like, frequently, I can wo. Wa rre vbe owiẹ, ọ vbe rre vbe avan, ọ vbe rre vbe ota. For this few time, what to change? Who wait you wire, you know? Abi tu mu ya ye hotel, tamale. No, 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 I don't do that. You sure? Wẹ you wanna dey, last song, even if at all, we want nothing men. Either you say this or you say this, then you do have to. Yeah, that's true. Anyway, I'm really happy for you, and I hope you find a good wife. That is the one sitting beside me. Eh, oh, now, it's when I'm out there available. I have a boyfriend, and I love him so much. My dear. Though he's far away, I still do. Yes. I can't cheat. I can't double date. I can't have my wedding. Understand? By the Maya, no, my daddy's. No, no, I don't fit. I can't my wedding. I get to cheat on her now. Although we travel, but as far as my way you date, I cannot. I really, really care about him. I cannot. Abes, what does this man has that I don't have? He has nothing compared to you, but my love for him is not measured by your wealth. I just love him. That's it. Yes. So it's true. Huh? So that makes everything I've been hearing is true. Eh oh, babe, no way. Are you this cheap? No. Eh? How could you stoop so low, having an affair with your landlord? Eh oh, me. Mama, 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 je o. A landlord me wa no no, we're just having chit chats. That's all. Will you shut up? Don't be vague, no. What nonsense? Huh? Babe, but when you are the can be near, what love? Will you shut up? Don't be vague, no. It's just a harmless conversation. Even look by road, there is nothing in it. Then you are half naked. Harmless conversation. Imade half. Ọmọ ọmọ gbogbo ọ̀nà. Ọ̀sùn ẹ̀kìn yín mẹ́wàá ẹ̀. Only now you can't trust me. Baby, you know I love you and I cannot lie. With this? I have nothing with him. It's... You love me. Then I caught you red-handed in the man's arms. Half naked. You tell me? Half naked? You stupid. If you are responsible, will you bear this to a man? It's okay! Billy, haven't I told you to always call me before coming to my house? Emeka Tamawea, how dare you leave Abuja? Come to my house. Uma we mie me, una la du kuno, wa go embarrass me, ke landlord me. I gave you 4 years of my life. 4 years! If after 4 years, uma you trust me, then, my darling, we are not in love. We not in a relationship now. Anyway, I'm coming back to you because here again, I'm working now, eh? Overwash it. Okay, for something now. Go ahead, carry on. Listen, if you don't want to believe me, then to hell. I can't force you. I can't even explain. I can't explain. We are done. Abies. Baby, please marry me. Are you stupid? Lawo. Ogun Ogboa. Abies. Are you for real? Damn serious, please. You will change for me? From the bottom of my heart. No more girls? I swear to you. You won't cheat? I swear. Please. Hey! Abies! Find a place in your heart and forgive me. totally egbe so. Ẹmwata. Ẹmwata, are you serious? You promise with what? Well, I'm done. Imagine the relationship. Ah, no, no. You know, promise to your father. Abeg, last time, but I never. Please forgive me. Ni forgive me, we are do imi adu adi gbe ya gbe gbe imi gbe na. Uke ya, uke ya, uke ya mu vie. Ya wo. You don't understand. Tell me, tell you now. Now. First, second, third. Three. Now I can. You know I love you so much. I'm fucking done. Please, I'm done. Come on, don't say that again. Baby! Diani, mudia. Ose, Diani. It's nothing. No problem, no problem. Oh, please, I need your help. Okay. Anything, baby. On Sunday, you know, we plan engagement party. Really? You want to engage me? Oh! No, not you. Just engage me now. Say yes, baby. No, not you. Calm down. It's not you. I want to engage my girlfriend. I thought we were dating. Yes, my dear, we were dating, but we were just, I told you I have a girlfriend from the beginning. Didn't I? Really? We're just friends with benefits. Really? Are you serious? Calm down. Who will not put me out there? As what? As engagement planner or what? Madam. So we were friends in benefit all this while. Friends with benefit. Who will give me house? You don't understand. My dear, I'm married in Wedo Shout. You understand? I came here for a business. So I ain't why I tell you what I'm gonna do anything, just let me know. Then I tell you, I understand. Then I tell you. You're shouting, you're shouting. You better plan engagement. How am I move? We don't want where you are. Ni plan engagement with girlfriend way. Are you serious? Madam, why we You understand? Then I what the way. Get out. Really? They are forgiving you. No, no, no. Igwe, Igwe, who am I? Bam! Ọkọ ọlá wo ti wá kó kẹ́ o. Ìmọ̀kọ́ Adégbọ̀n. You are so stupid. Where? You and your friend came to embarrass me here. What that was? Honey, please, I'm sorry. What's here now? Yeah, I'm sorry. Well, basically, Igbo, wọ́n ní kálù bí ẹ̀mẹ́rẹ̀ yàn, ó fi hàn wá. Àbí, sẹ́kọ̀ọ́ náà gbẹ̀rẹ̀ yún ọ̀hún. Fool me, you. Me never do him weba. I never knew you sleep around with those boys. Honey, what's wrong? I'm sorry. I'm sorry. Forgive me when I'm sorry. I am done and dusted. Get out with your. Honey, you just can't dust me like that. No. Ogun ogbo, ẹ fi awo. You are mad. Honey, you can't dust me like that. No. Come on, leave here. Baby. Baby. Ah, like, GLK, Lexus. Diọmwa. Dọmọ sa. Ẹ pẹ wẹ bi. Wa tọ pẹ. Vbene uwẹ ya dress vbe ẹghẹ na. I jealous wẹ. Baba. I dey jealous you. Ẹo, baba. I dey jealous you. Ah, okpia mi okpia ye. Baba, ebe ya fi wẹ. Ogiẹghele. Baby. Honey. Hey, baby. Me ke o sin. Tomorrow is my introduction. You are invited. You should come. So, please, understand? Oh, baby. Hey. Excuse me. You may wait later. Epa, a miẹn egbe later. Ee, baba, ẹ pẹ wẹ ki, ne wa khian, u gbe vbe nẹ. A, uwẹ a i gie yi na. A vbe gba tunu gia. I gie. What's the name gie yi? Owo wo ya gie yi. Mẹ ma kaka mu wẹ. I not told you. Mẹ wẹ mi mẹ. Ye ne ya gbe zẹ obọ nẹ. Ọzanzan ya tọ nẹ. Akhe, akhe, ọmọ sẹ na kẹ na. Kọdẹ ma yọ. Awa gua. Ẹghẹ mẹ na gu wẹ guan, wẹ ye, ya vbe wẹ nian, ẹdẹ ya wẹ, unless ya ẹ, kevbe wẹ ya ye sifa sifa. John, wa vbe.